Noj qab nyob zoo txog rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa lossis tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhia tus na. Hnub no ces Nyab Laj tseem tab tom ntaus kuv lub tsev no na ib tsoom me phooj ywg. Los peb sib cog saib ua ke thiab seb Nyab Laj ho ntaus li cas thiab ho ntaus tau lub zoo li cas os ib tsoom me phooj ywg. Ntawm no ces yog sab hauv txaj na, tseem xuas cov maib xeev no coj los ntaus rau hoob no. Ntaus twb yuav tiav lawm thiab na ib tsoom me phooj ywg na. Txuas ntxiv no los peb saib rau hoob sab tom no yom, hoob no twb ntaus tiav lawm na. Tam sim no ces tsuas yog tias muab cov uas maib moj no coj los mus ntsiav rau xwb ces tsuag xim rau ces tau lawm na. Ib tsoom phooj ywg lossis ib tsoom kwv tij kwv npawg, ib tsoom viv ncaus txhua leej txhia tus na. Yog li hais lam thaij thaij tso rau saum no rau peb sawv daws tau saib xwb os. Txawm li cas los thov zam txim ntau na, nej cov ua vaj ua tsev zoo tshaj no tab sis nej twb ho tsis thaij tso rau saum huab saum cua no rau sawv daws tau saib os. Tab sis kuv ces lam ua dog ua dig no thiab ua lub twb tsis zoo li os, lam thaij tso rau saum no rau peb sawv daws tau saib thiab. Cov ntoo ntawm no ces yog cov ntoo uas lawv hais tias maib xab khes no na, zoo nkaus li os maib duj lais na, nws txaij txaij zoo li maib duj lais ntawd na. Kuv tsis paub tias maib duj lais ho zoo li cas thiab na, tab sis mas cov no nws dub dub tag zog na, zoo nkaus li os kub twm na. Dub dub li kub twm ntawd na. Kuj npaj tsis laib ntau thiab ces kuj npaj laib me ntsis no coj los ntaus rau hauv cov hoob txaj no xwb os ib tsoom me phooj ywg. Tam sim no ces Nyab Laj tseem tab tom ntsia cov maib moj no rau, ntsia cov no tag rau lawm ces mam li muab xim coj los mus tsuag rau na. Ces thaum nws tsuag cov xim no tag thiab seb ho yuav tawm cov xim zoo li cas na. Ib tsoom phooj ywg los peb sib cog saib txog thaum kawg thiab. Kuv yuav thaij cov kuaj mus txog rau thaum lawv uas tsuag xim tas na. Tsuag xim tas thiab seb nws ho zoo li cas rau li cas. Los peb lam sib cog saib ua ke os. Kuj tsis pom qab yuav thaij tej yam uas zoo zoo saib rau nej sawv daws tau saib, los thaij tej nyuag ua vaj ua tsev, peb thaij lawv ua tsev no rau peb sawv daws tau saib xwb os, peb lam saib ua ke na ib tsoom me phooj ywg. Sab nraum no ces yog nraum mos kaum na. Nraum mos kaum no los kuj ntaus cov ntoo uas dub dub li no rau thiab. Ntawm no ces yog sab hauv hoob txaj na. Nej cov nej ho ntaus li cas rau li cas los nej kuj ho thaij thaij tso rau nej cov YouTube lossis Facebook thiab peb thiaj li ho tau tuaj pom thiab tau tuaj saib ne ib tsoom me phooj ywg. Kuv lam thaij ua dog ua dig no thiab txawm tias tsis tshua pom zoo thiab ho co co los peb lam saib ua ke na ib tsoom phooj ywg na. Lam ntaus ntaus lub nyuag ua dog ua dig no rau xwb os, yeej xav kom ntaus tau zoo tshaj no thiab tiam sis mas vim rau qhov ho npaj tsis laib ntoo ntau thiab ces ntaus ib yam li no ces nws xiav xiav ntoo tag zog na. Muab nws txiav txiav mus txiav los ces koj yuav txiav tau ob daim ces koj twb muab txiav plaub vog pov tseg lawm na. Ib daim ntawd ces ob vog ob vog pov tseg li na, thaj tsam li 10 xees, 11 12 xees ntawd ces yeej xiam ntoo ntau kawg nkaus li na, txiav ntsim no na. Ho yog tias txiav tus tus xwb no mas kuj tsis tshua xiam ntoo ntau pes tsawg thiab na. Tab sis muab ntaus ntsim raws cov ces kaum no ces kuj yog tias rig ntoo kawg nkaus thiab ib tsoom me phooj ywg. Kuv lub tsev no ces tas li thaj tsam plaub khiu na, plaub khiu xab phob tib co ntoo plaub khiu ntau thiab ntawd na. Cov ntoo uas coj los lo saum no na, plaub khiu ntau nkaus. Kuj tas ntau kawg li ib tsoom me phooj ywg. Txiav li no ces qis qis ntoo thiab pw pw ntoo kawg nkaus li os. Yog rau qhov yus nyiam lawm thiab thiaj lam xwb na tsoom me phooj ywg na. Yog tias yuav ntaus kom uas pab ya es tsis txhob pub xiam xiam ntoo no ces cia li ntaus tus tus xwb na. Cia li ntaus tus tus, txawm koj ntaus pes tsawg tshooj los koj ntaus tus tus xwb ces tsis tshua xiam ntoo pes tsawg. Tab sis yog koj ntaus ntsim kom nws muaj xim muaj xoos thiab muaj li lais no ces nws xiam xiam ntoo kawg nkaus na. Los peb sib cog saib os ib tsoom me phooj ywg, leej twg ho nyiam no los coj mus ntaus na, coj mus ntaus kom yus lub ho zoo thiab tsis tag ntawd los ho kom zoo li tej mab tej sua thiab, thiaj li xis nyob na ib tsoom me phooj ywg na. Tsis zoo li txheej thaud tej laus lawv ua vaj ua tsev tej tsuas yog tias vov sab saud kom txhob ntub nag lossis nag txhob xau xwb ces lam nyob li na. Tab sis peb xab mais no ces nyiam nyiam zoo lawm thiab tsis tag ntawd los xav nyob tej lub tsev uas kom yus xav nyob na, tsis yog tias lam nyob lub tsev uas yus yuav tau nyob na yom. Yog li yus yeej xav nyob ib lub tsev uas kom yus xav xav nyob thiab kom yus nyob lawm los thiab yeej xav nyob uas tej lub tsev kom tsim nyog. Yog li yus yug los ua ib zaug neeg xwb ces yeej xav tias ua kom zoo thaum thib li yus ua tau na, tab sis yus twb npaj npaj los twb ho npaj tsis tau raws siab xav thiab. Ces xab mais no ces nyiam nyiam tau teej na, sab hauv los lawv yeej nyiam nyiam ua vaj ua tsev zoo kom ua ci ntsa iab xwb na sab hauv no yom. Tab sis mam li peem peem mus thiab seb ho puas yuav ua tau na, puas yuav ua tau raws li siab xav. Tseem ceeb ces yog nyiaj yog txiaj ua ntej xwb os ib tsoom me phooj ywg. Yuav nqis peev ua ib yam dab tsi lossis yuav ua tau lub tsev zoo nyob los yeej siv nyiaj siv txiaj thiab siv lub peev xwm siv lub dag zog kawg nkaus li os ib tsoom me phooj ywg. Yog tias yus npaj tsis tau thiab ces yus xav tau npaum twg los yeej ua tsis tau li na ib tsoom me phooj ywg na. Es kuj lam npaj npaj seb ho puas tau ib lub me zoo los nrog tej mab tej sua nyob ib tsoom me phooj ywg. Kuv lub ces ntaus twb yuav tiav li no na, ntaus cov maj maj no tag ces ntaus cov hauv taw hauv na. Tsam no ces los ntaus cov hauv taw hauv no, ntaus npog tus taw sab hauv no tag ces tsuag xim lawm xwb na. Ib tsoom kwv tij kwv npawg, ib tsoom muam phauj yawg laus lauj, tej txheeb tej ze, kuv lub tsev ces zoo no xwb os. Nej cov zoo tshaj no los nej twb ho tsis thaij rau peb sawv daws tau pom na, kuv lub ces lam muab ua dog ua dig no twb yog tos ntev kawg nkaus los no lawm. Yeej vim yog tias npaj nyiaj tsis txaus thiab ces ib xyoos ua ib qho me xwb na ib tsoom kwv tij na lossis tsoom phooj tsoom ywg na. Yog tias nej cov muaj nyiaj lossis npaj tau ces yeej xav tias ua tib xyoos kom laib nkaus thiab no tiam sis mas yus los kuj tsis txeem peem thiab tsis tag li ntawd los khwv nyiaj nyuaj kawg nkaus li no ces ib xyoos khwv tau nyiaj me ntsis mam coj los ua ib xyoos ua ib qho ib xyoos ib qho ces kuj yog tias siv sij hawm ntau xyoo kawg nkaus mam li tiav na. Yus muab ntsia tej mab tej sua tej los lawv, tos lawv ho ib xyoos txawv zuj zus ib xyoos txawv zuj zus los lawv yeej yuav kom lawv muaj ib pob kiag tej uas lawv kuj yuav tsis muaj thiab na tiam sis mas lawv tau me ntsis ces lawv kuj coj los ua ib xyoos ua me ntsis ib xyoos me ntsis ces tsis dhau tsib xyoos tej ntawd koj yeej ua tiav tag lawm na yom. Ces kuj ntsia tej mab tej sua los lawv yeej siv lub xuj no xwb thiab ces tos kua lawv lub neej thiaj hloov pauv mus deb kawg nkaus li lawm ho peb cov kwv tij Hmoob ces txawm 5 xyoo 10 xyoo los tsuav tau lub me nkaum nag xwb ces tsis npaj yuav ua lub tshiab li lawm, lam nyob lub ntawd thiab lam nyob na yom. Peb Hmoob mas pheej nyiam nyiam lo lus tias lam, txawm tias tsis tau los lam na yom. Peb Hmoob mas pheej nyiam nyiam siv tus xuj no lossis tus cwj pwm no na. Tsuav tau lub me nkaum nag ces lam nyob, lam nyob no ces koj xav tias lam nyob ib xyoos dhau ib xyoos ces koj ntau xyoo tuaj ces koj kuj laus thiab, laus thiab tsis tag li ntawd los koj cia li tsis pom lwm qhov zoo li no yom, koj pom koj qhov chaw ntawd zoo xwb ces koj cia li tsis xav mus ua lub tshiab kom Rau qhov tias laj laj mus phov thiab na yom, koj yuav ua lub tsev no los yeej laj laj phov kawg nkaus li thiaj tau thiab ces koj tau ib lub ntawd nkaus nag lawm ces koj cia li tsis xav phov li lawm, koj xav ua lwm yam lawm xwb no na ces thiaj tsawg xyoo los zoo nkaus li pheej tseem zoo li qub xwb na yom. Nyob rau toj siab ces ib txhia lawv kuj ua vaj ua tsev zoo kawg ntawd thiab na. Lawv cov nyiam nyiam ua zoo lossis yog muaj nyiaj muaj txiaj lossis lawv npaj tau ces lawv yeej ua tej tsev zoo ib yam li tom tej nroog lawm thiab, tiam sis mas muaj feem coob ces yeej tseem ua tha ma da ib yam li tej zej tej zog thiab na. Rau qhov tias nyob rau toj siab ces sawv daws ua li cas ces yeej ua ib yam nkaus xwb thiab na yom. Coob xuas coob ua vaj ua tsev vov kab npawb tha ma da tej no ces lawv kuj ua ib yam nkaus thiab. Ho yog tias nyob rau tej lub zos uas lawv nyob ze rau kev tsheb tej, lawv npaj tau ntoo thiab tsis tag ntawd los lawv ho muaj xi mas tej na yom, muaj pob zeb muaj xi mas ub no ces xub duaj rau lawv ces lawv kuj ua vaj ua tsev zoo lawm thiab. Ho yog nyob rau qhov nrug deb es xav pob zeb ub no tuaj li cij ub no los kuj nyob deb thiab no ces kuj yuav ua tsis tau na. Ces kuj lam nyob tej tsev ntoo ua dog dig tej thiab xwb. Ntawm no ib tsoom me phooj ywg es kuv coj nej sawv daws los saib no thiab mam li sib coj saib mus thiab seb txuas ntxiv no ces uas lawv yuav los tsuag xim na. Tsim no txuas ntxiv no mus ces loj qhov no tag ces lawv yuav los tsuag xim rau na. Yuav muab cov xim rau qhov tias koj tsuag xim no los yeej tau tsuag ob peb lwm thiab na. Tsuag ob peb lwm ces nws thiaj li ci tuaj thiab nws thiaj li zoo nkauj na. Twb ntsia yuav tiav li no na ib tsoom phooj ywg na, ntsia nyob daim no ntxiv xwb ces tiav lawm na. Ces lawv npaj muab xim coj los mus tsuag. Cov xim no los kuj ua siv muaj peb hom xim na. Cov no lawv pib tsuag xim lawm na ib tsoom phooj ywg na, es los peb sib coj saib. Tsuag ob lwm na, tsuag ib lwm no tshab plaws lawm ces muab cia kom nws qhuav na yom. Muab cia kom nws qhuav ib pliag ces mam li uas qab los tsuag dua ib lwm ntxiv. Tsuag ob lwm nkaus na ib tsoom phooj ywg na. Tsis zoo li yav tag los peb xuas tes tha na yom, xuas tus fuais ntawd coj los tha na. Xuas li ntawd tha ces nws qeeb thiab tsis tag ntawd los nws tsis tshuam xab mem na yom, tsis tshuam xab mem ces muaj qee qhov tuab qee qhov nyias ces kuj tsis tshua zoo nkauj thiab. Ces lawv siv lub no tsuag xwb na. Xuas lub cua no tsuag rau ces uas nws nkag thoob plaws rau tej kwj ntawd tib si thiab. Tsis tag ntawd los nws kuj ua xab mem nkaus na yom. Tsis pom ua tej thooj tej thooj lossis tej caj tej ntawd na. Tsuag ib lwm no tshab plaws tod ces ho rov qab tsuag tod los mus. Tsuag mus tsuag los thaum twg koj ntsia uas cov ntoo ntawd yeej dub nciab ib yam nkaus thiab ci nplas ib yam nkaus lawm ces tau lawm na. Cov tshuaj no kuj yog tsw haib kawg nkaus li na ib tsoom phooj ywg na. Koj tsuag no yuav tsum tau npog qhov ncauj qhov ntswg kom zoo thiab. Thiab lawv tsuag no ces koj nyob ib cheeb tsam ze no xwb ces koj nyob tsis tau li na. Tsw mob paj hlwb daws thiab nkag rau koj tej hlab siab hlab ntsws mas mob dias taub hau daws xwb na. Thaum lawv tsuag tas ces nws ci ci na, ci ci thiab dub dub tuaj lawm na. Pom tus ntoo tshiab tshiab tuaj lawm na. Cov no ces yog cov xim ntoo xwb na, tsuag ntxuav tej nyuag khib nyiab ub no tawm es kom txhob muaj tej nyuag puas plav tej paug es kom tawm cov xim ntoo tuaj mus xwb na. Yog li ntawd ib tsoom me phooj ywg, kuv coj nej sawv daws los saib no xwb es mam li uas sib ntsib dua na. Txawm zoo li cas los thov zam txim ntau thiab es muaj lus ua tsaug ntau thiab ua tsaug ntau. Yog tias nej ho pab nyiam thiab no los kuj ho pab txhawb nqa thiab na ib tsoom me phooj ywg.